Tinile fungjorani simino kisa pilala haike sanukshu satungro kisa pasama haing khata angka koyekdinle watini bagai fungai kengkera nokha kosom khaimang sunugo ga mongke sineuroni thaipung te koyekta munna tongkho sine no phangjangni ga bohongke koyekta khagui toni jakta ga tini fungjorani mui hingkangke gangla bwtui wngnai gangla bai aluk ga gangla bo chaya baluk hangka ba bwskango paimani chana chana no chajakya hingke tini se chajakshu ga abono gangla bwtui khairwmani gani mui rok bo muni paiye tamka mai khurui nakha mai chana hinai hingke tini ani gangla bwtui ni logi o tam tongke aluk moside mungsa. Hello, haino hailang subo tini nani katal blog o hingke norok bahai tongbai kha khayo kaham no tongna hinai tini gangte kisa kaham ungjak hingke mia bithi chai naphano se horo sama haing pika hingke thui basamale tini kisa hama haing khata hingke tini tewasa bithi chawi nainai hingke nai hainbe hingke ba doctor thangui naijak sina hinui tong hingke tamo gang ready wngui paijak kwkui logi o thana hinai gang bo thanai no angbo kam nango ta hingke swng khorognui no thanai hingke abono bono nasingui tong hingke bok phaigra situng hinai gang khe ready wngui paijak hingke swng beng thangnanai funugano paithak jora naitongdi tini nan blog no. Nok ni se nokhri malai liya hingke fungjora rogole satung se tungui tongo ta hingke tabole nokha kosom wngui watui klaijak tei yago sati bo kwrui. Nokhornani hinui nailaimale watui se wawi tongso hingke tamo kisa thangkha hingke kwkui bo nokhorui maya wngui tongkha hingke tei kisa watui thangkha hingke nokhorlai sinai watui thangkha hingke angkhe lama o nasingui tongsinai bono hingke ani yang tino thanai hingke bo phaigra situng lama o nasingui tongsiwano. Blasa angbo nokhoro nungbo sokbayo Ani yak nahar tongo. Hindi ako. Pa tini bo dinni koiba jani watui wakha hingke swng tabo nokhor puro pano se watui tem tem klai tongkha ta hingke omoni srabsa hingka no amchuka watui bangsuka buini dugano se basai ma tonglaisio hingke watui bamsuka wao thago hingke sini yago sati bo kwrui swng thanani hingka ba abono srabsa watui bathakha hingke nokhor sinai o jagani. Watui bisingo no swng bo phailaikhya hingke phaiui tabuk buni nogo no sokpaikha hingke abono siri kasai tonglaio hingke buni omo bo siri chungmani hingka ba lenglai suka kasawui hingke abono tabuk nogo habui to achukpaikha hingke kisa rest khainai khwnai rok kisa fwranai hingke watui bo manjakmani hingke ba bokhorok motoma haijagui tongso hingke swng tini buni nogo tamo khlainani phai hingke kaisa form fill up khainani phaimasi hingke buni to laptop tongo hingke bo khlai mano hingke ba tei tamni dugano thangui rang swbai sinai hinui no hingke buni ro phaimani hingke swng tabuk kisa khlai paigra nai khlai paimani pore bahai wngya sawaina 2000 years later. Khlai hinui khlai laimani bokhorok se mihim sio kunphano khlaisi male server bo aswke down khaimani hingke abono bokhorok rok salai sukani thaisok rok se helogoi hingke kisa chalaikha hingke abono chamani pore hingke no swng bo nokhorka kam se chale hingke ba tei tamo khai tongsinai hinui hingke tabuk nogo thangui sinai. Nokni nokhorka hingke amsuka watui wamani ang video se khai maliya hingke phaikya nogo phaiui kisa thuka hingke muktri phaima hayungbo hinui hingke thui basakha thui basamasa mokolok robonma haisingui tongso hingke ani dol masa no call khaihoro ta mane boi baksa kisa town o himdi hinui hingke abono tabuk kisa ready rongui paiui town o thangnai. Town o thanglaina himasa thangna nangliya hingke buni doctor naijaknai tongo hinui hingke ah jaga no lerna hinui sao tabo hingke haini bagui thangna nangliya hingke khwnasok thanglai sinai po hingke angkhe ready wngui tongkha hingke ready wngui tongmasa bolo call khai saro ta tusa lernaikha tini thangui manglakha hinui hingke ba haini bagui thangna nangliya hingke mo lipstick kisa phulmani o jaga nangui tongso hoi namani thui haisingui tongso hingke abono khwnasok thangsinai tini to thangna nangliya. Horni banta hani mamui songna phaikha tabo hingke omo ang mui tu bobar paitui haimanta kwkui thokjago hinui hingke watui nangjakni bagui de ang kaisido sogui se tongso hingke omono no haino kisa khlai bazar khai rwnai bo saichung cha drop khlaiui hingke angkhe to kakgwlak ani pachok kwlui bo chajakya ni hoi se tongkha hingke omono sai tonui rwano hingke khwnafungo cha siwano bahai bo nusidong gorongka phanto kisa tongkho mobo tamo sokmani hari phanto rok se sogui se tongbai sio watui tui nangjakni bagui hai wngthangbai ta omo tamo tongsomo o jaga hingke lebosui.
iko kormo za iko muka kisa kekerang kole ya nang thiaka mai sa ke sawi na sina hine mai khuri na harka ga kekeni hongke to muitu bubar songi rekha gangke fungo mui somani gangla butui te mosi deng alo mos deng aboni sawi na sina ga bua bo samani bage mai kaham ka wari sai me angi tongmon bage mai okhuyo dati no mai bahan kisa kisa sai tong sung ka ba buku kaham ke khulugi mai ani bage mai bo kaham ke sawi mai angong ke tofona biti chana nang bo mai bo sawi biti sawi nakha nga tabu kisan nuras khai tong mane nga tab ti sokol mai ni thang bang ka ba nga tinin bage omsuma hai hai naro bai khanani blogo mala shiwana hor kaham